Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, bermula ini itu satu fasal. Wal masu ala kufaini jaizun, dan bermula menyapu di atas dua sepatu itu boleh. Fil wudu'i, pada wudu'. La fi ghusli fardin atau naflin, tidak pada mandi fardu atau sunat. Wala fi izalati najasatin, dan tidak pada menghilang najis. Ini fasal pada menjelaskan tentang menyapu khuf. Menyapu sepatu hukumnya boleh pada orang yang berwudu. Tetapi bagi orang yang mandi, baik mandi wajib atau mandi sunat, tidak boleh. Mesti harus dibasuh kakinya. Tidak boleh disapu di atas sepatu. Begitu juga untuk menghilangkan najis. Mesti dibasuh. Tidak memadai. Tidak boleh cuma disapu di atas sepatu. Tetapi harus dibasuh. Falau ajnaba au damiyan rijluhu, maka sekira berjunub ianya seorang, au damiyan, atau berdarahlah kakinya seorang, au damiyat rijluhu, atau berdarahlah kakinya seorang, fa'aradal masa, maka dikehendaki ianya seorang akan sapu, badalan an ghusli rijli, karena ganti daripada membasuh kaki, lam yajud, niscaya tidak boleh ianya sapu. Bal la budda minal ghusli, tetapi tidak boleh tidak daripada basuh. Ini jika orang berjunub atau kakinya berdarah, tidak memadai dengan disapu di atas sepatu karena ganti daripada membasuh kaki. Tetapi tidak boleh tidak, mesti dibasuh. Ini makna masung. Ada juga yang memaknai dengan mengusap. Tapi saya lebih cenderung memaknai dengan menyapu. Wa isyara qauluhu jaizun, dan telah mengisyarah oleh katanya musannif. Apa kata beliau jaizun? Ini perkataan jaizun tadi di dalam matan. Anna ghusla rijlaini afdalu minal mashi. Apa isyarah? Akan bahawa sungguh membasuh dua kaki itu lebih utama daripada menyapu, daripada mengusap. Isyarah dipahami daripada kata musannif tadi dalam matan, iaitu jaiz. Bisa kita pahami bahawa membasuh dua kaki lebih utama, lebih afdal daripada masah, daripada menyapu. Wa innama yajudu mashul khufaini, dan hanya saja bolehlah menyapu dua sepatu. La hadihima faqat, tidak boleh salah satu keduanya sepatu, maka hanyalah. Mana faqat boleh diartikan aja, boleh juga. Tidak, salah satu keduanya sepatu aja. Illa ayyakuna faqidal ukhra, kecuali bahawa ada ianya seorang itu ketiadaan yang lain, faqid yang lain. Ini boleh menyapu dua sepatu, tidak boleh disapu cuma sebelah. Dibasuh kaki yang tidak disapu sepatu. Hukumnya enggak boleh. Jika disapu, harus disapu keduanya sepatu. Dan jika dibasuh, harus dibasuh keduanya kaki. Tidak boleh satu kaki disapu di atas sepatu, satu kaki dibasuh. Kecuali orang itu cuma punya satu kaki. Kaki yang lain tidak ada. Fakid yang lain. Kaki sebelahnya lagi tidak ada kaki. Cuma dia punya satu kaki dan memakai cuma satu sepatu yang ada kakinya. Satu kaki lagi tidak ada. Itu boleh menyapu di atas satu sepatu. Bisalah satu syara'ita, dengan tiga segala syarat. Syarat menyapu dua sepatu ada tiga syarat. Mana aja tiga? Ayya bertadi'a aisyahsu, bahawa dimulai artinya oleh seseorang, lubsahuma, akan pakai keduanya sepatu, ba'da kamalit taharati, sesudah sempurna suci. Ini syarat yang pertama, dia memakai sepatu dalam keadaan suci. Keduanya sepatu dipakai dalam keadaan tidak berhadas kecil, tidak berhadas besar.
Falau ghasala rijlan, maka jika dibasuh ianya seorang akan satu kaki, wa albasaha khufaha, dan dipakai ianya seorang akannya kaki yang dibasuh tadi akan sepatunya kaki. Summa fa'ala bil ukhra kadzalika, kemudian dibuat ianya seorang dengan kaki yang lain seperti demikian. Lam yakfi, niscaya tidak memadai ianya sapu. Ini maksudnya jika seorang membasuh satu kaki setelah suci satu kaki tapi dia belum sempurna suci satu kaki yang satunya lagi, tetapi sudah dipakai satu sepatu, setelah dipakai satu sepatu baru dibasuh kaki yang lain, setelah itu baru dia pakai sepatu kaki yang kedua, niscaya tidak memadai jika suci macam ini. Tidak boleh sapu di atas sepatu kerana dia belum memakai sepatu dalam keadaan suci yang sempurna. Walau ibtada'a lubsahuma, dan sekira dimulai ianya seorang akan pakai keduanya sepatu ba'da kamali taharati, sesudah sempurna suci. Summa ahdasa, kemudian berhadas ianya seorang qabla husulir rijli kadamal khufi, sebelum sampai kaki akan tumit sepatu. Lam yajuz masu, niscaya tidak bolehlah sapu. Ini taswir surah juga daripada sempurna suci yang tadi di matan. Maksudnya, jika berhadas sebelum sampai tumit kaki kepada tumit sepatu, belum sempurna memakai sepatu, juga tidak boleh sapu di atas sepatu. Tapi tertain basuh. Wa ayyakuna il kufani, dan bahawa ada keduanya, artinya dua sepatu, satira ini itu menutupi keduanya, limahali ghuslil fardi, bagi tempat basuh fardu, minal kadamaini, daripada dua pergelangan kaki, dua kudum, bika'baihima, beserta dua mata kaki keduanya kudum. Ini bermakna ma'a. Syarat yang kedua menyapu dua sepatu, syaratkan sepatu tersebut menutupi seluruh anggota kaki yang wajib dibasuh pada wudu. Ini syarat yang kedua, yaitu sampai kedua ka'baihima, sampai kedua mata kaki harus tertutup dengan sepatu yang dipakai tersebut. Falau kana dunal ka'baini kal madasi, maka sekira ada yang sepatu itu ketiadaan ka'bain, ketiadaan menutupi dua mata kaki, kal madasi, seperti sepatu madas, seperti sepatu yang kita katakan sepatu biasa yang tidak menutupi mata kaki, lam yakfil masu alaihima, niscaya tidak bolehlah menyapu di atas keduanya dua sepatu. Ini pengertian daripada syarat tadi, yaitu harus menutupi segala anggota yang wajib dibasuh pada wudu. Jika tidak menutupi ka'bain, sepatu seperti sepatu madas, tidak dibolehkan menyapu di atas sepatu tersebut. Wal muradu bisatiri huna hailu, dan bermula maksud dengan satir di sini itu hail, tertutup. La mani'ur ru'yah, bukan menegah pandang, bukan tegah pandangan. Ini maksud satir di sini bukan sesuatu yang menegah pandangan, tetapi mesti hail, mesti sesuatu yang tidak bisa ditembus oleh air. Wa ayyakuna sidru min jawanibil khuffaini, dan bahawa adalah satir itu sabit daripada segala sisi dua sepatu, la min a'lahuma, bukan daripada setinggi-tinggi keduanya dua sepatu. Ini maksud satir iaitu suatu hail, bukan cuma menegah pandangan, tetapi tembus air itu tidak mencukupi syarat. Yang maksud ada satir itu satir yang segala sisi harus ada satir, kecuali bagian atas. Dan tidak disyaratkan bagian atasnya ada satir, mesti bolong karena kaki dimasuki melalui atas. Wa ayyakuna mimma yumkinu tatabu'ul masyi alaihima, dan bahawa ada keduanya sepatu itu sabit daripada barang-barang yang mungkinlah ikut berjalan di atas keduanya sepatu.
Ini syarat yang ketiga menyapu sepatu, iaitu sepatu yang dipakai itu sepatu yang kuat, tidak mudah rusak. Litaraddudi musafirin, bagi pulang pergi musafir, orang yang melakukan safir, fi hawaijihi, pada segala hajatnya musafir, min hatin, daripada turun, watirhalin, dan naik. Ini harus sepatu yang kuat yang bisa dipakai musafir, yang tidak mudah robek, untuk dipakai segala hajat musafir, baik mendaki atau menurun. Wa yukhadu min kalamil musannifi, dan dipahamkan daripada perkataan musannif, kaunuhuma, akan keadaan keduanya sepatu, kawiyaini, itu kuat keduanya, bihaisu yamna'ani, dengan sekira-kira ditegah oleh keduanya sepatu, nufudal ma'i, akan tembus air. Dipahami daripada matan perkataan musannif, sepatu yang kita pakai itu sepatu yang tahan air, yang tidak tembus air. Wa yushtaratu aidan taharatuhuma, dan disyaratkan pula akan suci keduanya sepatu. Ini syarat selanjutnya, yaitu sepatu yang dipakai tidak ada najis pada sepatu tersebut. Jika ada najis pada sepatu, maka tidak memadai disapu, mesti harus dibasuh dua kaki waktu wudu. Walau labisa khufan fauqa khufin, maka jika memakai yang seorang akan satu sepatu di atas satu sepatu, di syiddatil bardi masalan, karena bersengatan dingin, akan sebagai contoh. Ini surahnya, pengertiannya, orang yang memakai dua lapis sepatu, dua lapis khuf, karena musim dingin, fa in kana a'la salihan lil masi, niscaya maka jika adalah yang tinggi itu lebih patut bagi sapu, dunal asfali, keadaan yang bawah, sahal masu alal a'la, niscaya sahlah sapu di atas yang atas. Ini jika dua lapis sepatu yang sebelah luar patut bagi sapu, cukup syarat, sedangkan khuf yang sebelah dalam tidak cukup syarat untuk disapu, sah menyapu yang sebelah luar aja. Jika dia menyapu yang sebelah luar, maka hukumnya sah, memadai. Wa in kanal asfalu salihan lil mashi dunal a'la, maka jika adalah yang bawah itu lebih patut bagi sapu keadaan yang atas, famasahal asfala, maka menyapu ianya seorang akan yang bawah, sah, niscaya sah ianya sapu. Jika yang sebelah luar tidak patut bagi sapu, tetapi sebelah dalam yang patut bagi sapu, dia menyapu yang sebelah dalam, sah menyapu, hukumnya sah. Au a'la, atau disapu yang seorang akan sebelah atas. Ini yang sebelah dalam patut bagi sapu, sebelah luar tidak patut, tetapi yang dia sapu sebelah luar, yang a'la. Fa wasalal balalu lil asfali, maka sampailah basah bagi yang bawah, sah, insya sah yang sapu. Dia menyapu sebelah luar, tetapi basah yang dia sapu sampai kepada khuf yang sebelah dalam, hukumnya sah. Syaratnya in kasadal asfala, jika dikasat yang seorang akan yang bawah. Au kasadahuma ma'an, atau dikasat yang seorang akan keduanya sepatu hal keadaan berserta. Syarat sah menyapu sebelah atas, sebelah luar, jika sampai basahan sapu kepada bahagian khuf yang sebelah dalam. Syaratnya jika dikasat yang dia sapu itu sebelah dalam, atau dikasat kedua-duanya hal keadaan berserta, atau dikasat dia kedua-duanya, sebelah atas dan sebelah bawah, khuf yang sebelah luar dan khuf yang sebelah dalam. La in kasadal a'la faqat, tidak sah yang sapu jika dikasat yang seorang akan yang atas aja, akan yang atas maka hanyalah. Jika yang sebelah dalamnya, sebelah bawahnya patut bagi sapu, sedangkan bagian sebelah luarnya tidak patut bagi sapu, dia menyapu sebelah luar, dia kasat cuma yang luar aja, hukum sapu tersebut belum sah. Wa illam yaqsid wahidan minhuma, dan jika tidak dikasat yang seorang akan satu daripada keduanya dua sepatu, daripada keduanya dua lapis sepatu, bal kasadal masha fil jumlah, tetapi dikasat yang seorang akan sapu di dalam jumlah,
ajda'a, niscaya memadai yang sapu. Fil asah, pada pendapat asah. Ini jika dia sapu yang sebelah atas, tetapi sebelah atas tidak patut bagi sapu, tapi yang patut bagi sapu yang sebelah bawah, dia tidak mengkasar menyapu salah satu daripada keduanya sepatu tadi, tetapi dia kasar sapu di dalam jumlah, pada pendapat asah sah, memadai dia menyapu yang sebelah atas. Ini pemahamannya. Kita ulang, iaitu penjelasannya, orang yang memakai 2 lapis khuf, 2 lapis sepatu, jika yang sebelah atas cukup syarat patut bagi disapu, sedangkan sebelah dalam, sebelah bawah tidak patut, dia sapu yang sebelah atas, sebelah luar, hukumnya sah. Tetapi jika sepatu tersebut, khuf tersebut yang sebelah atas tidak patut bagi sapu, tapi yang patut bagi sapu yang sebelah dalam, sebelah bawah, ini surahnya jika dia sapu yang sebelah dalam, hukumnya sah. Atau dia sapu yang sebelah luar, sebelah atas, tetapi sampai basah kepada yang dalam. Hukumnya sah jika dia dikasat yang dia sapu itu yang sebelah dalam. Sekalipun yang dahir kita lihat dia menyapu sebelah lapisan yang di luar. Atau dikasat bersamaan, dikasat keduanya disapu, dikasat dia bersamaan yang dia sapu yang sebelah atas, yang sebelah luar. Tetapi jika dia kasat cuma dia sapu yang sebelah luar aja, maka tidak memadai sapu sebelah luar. Dan jika dia kasat dalam jumlah, tidak kasat sebelah luar atau sebelah dalam, tapi dikasat sapu dalam jumlah, pada pendapat asah hukumnya sah. Kita padai di sini dulu. InsyaAllah akan kita sambung pada sesi video berikutnya. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.